Yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju a majaw, anhte dai ni kabu gara hkrum tsup let mungga hte kalang bai, rau sha n-gun jawm la na ahkying aten mung Karai Kasang jaw ya rai sai. Rai yang gaw, dai ni ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang n madat ya ai kyu hpyi nsen ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Karai Kasang madat ya ai kyu hpyi nsen nga ai zawn, Karai Kasang n madat ai, Karai Kasang n hkap la ya ai kyu hpyi nsen mung nga ai ngu hpe mungga hta anhte yu shaloi mu lu ai. Rai yang gaw, Chyum laika hta yu shaloi Karai Kasang n madat ya ai, Karai Kasang n hkap la ya ai kyu hpyi nsen law law nga kaw na, dai ni ngai manga ram hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Rai yang, nambat langai hku na gaw, hpa baw hpe tsun yu na nga yang e, Karai Kasang a mungga hpe n madat n mara ai, tara n hkan ai masha a kyu hpyi nsen hpe Karai Kasang n madat ai, nambat langai tsun yu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 28 kaji 9 hta e, tara n na lu hkra, na kayin kau ai wa gaw kyu hpyi timung, shi hpyi ai ga matsat shabat rai nga ai. Tara n na lu hkra, na kayin kau ai wa, ngu gaw, hpa baw hpe tsun yu na, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hkang da ai ga hpe n madat n mara ai sha, tinang myit ra hku asak hkrung ai, tinang kam ai hku sha asak hkrung ai, Karai Kasang a mungga hpe n kawt n sawn rai na, mungga hta asak n hkrung ai wa a kyu hpyi ai nsen gaw, matsat shabat rai nga ai. Dai wa a kyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang n hkap la ai, Karai Kasang n madat ya ai. Gade hpyi timung, anhte hta e hkam la, akyu hkam la lu na n re. Hpa majaw, Karai Kasang a ga ngu ai tara mungga hpe n hkan ai, n madat ai, tinang myit ra hku sha asak hkrung na nga ai masha wa a kyu hpyi nsen hpe mungga hta tsun da sai hte maren Karai Kasang n hkap la ai. Hpa majaw, Karai Kasang a man hta matsat shabat rai nga ai, matsat shabat rai. Nambat lahkawng gaw hpa baw la nga yang e, anhte a myit masin hta shut hpyit ai hte akyu hpyi yang Karai Kasang n hkap la ai. Shut hpyit ai lam naw nga taw nna, dai shut hpyit ai hta anhte akyu hpyi yang Karai Kasang n hkap la ai. Mungga gaw yu shaloi Chyum laika hta Shakawn Kungdawn 66 kaji 18 hta e, nye a myit masin hta shut hpyit ai kap yang gaw, dai Madu madat ya na n rai, nga na mungga hta anhte hpe tsun da sai. Nye a myit hta shut hpyit ai naw kap yang, dai hpe Karai Kasang n hkap la ai, n madat ya ai, dai Madu madat ya na n rai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam shut hpyit ai hpe Karai Kasang chye na ai. Rai timung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ngut nna asak hkrung ai, Karai Kasang a kasha ngu nna e hkam la na asak hkrung daw ni hta, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe lani hte lani grau nna, Karai a mungga hta asak hkrung let san seng ai asak hkrun lam hta anhte hpe du wa shangun yu re. Rai timung, mi sha lahta hta tsun mat ai hte maren, anhte Karai Kasang a ga hpe n madat ai, tinang myit ra ai hku sha asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe n kawt n sawn di hta n-ga, Karai Kasang hpe shut hpyit ai lam mung rai nga ai. Dai gaw, dai shut hpyit ai wa a nsen hpe mung Karai Kasang n madat ya ai. Dai majaw, dai ni anhte ni dai shut hpyit ai hta sha naw nga taw nna, Karai Kasang a mungga hpe na ai, chye ai rai timung, dai hpe n hkan ai sha, mungga hpe n kawt n sawn di na, shut hpyit ai hta sha asak hkrung let, anhte Karai Kasang hpe kyu hpyi lam ni mahkra gaw, dai Madu madat ya na n rai nga ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun dan ngu chyalu rai sai. Rai yang gaw, matut nna masum gaw, hpa baw a, hpa majaw anhte kyu hpyi ai hpe Karai Kasang n hkap la ya, Karai Kasang n madat ya ai, hpa majaw n jaw ai ta nga jang e, anhte a pyaw daw lam a majaw re ai. Dai ni anhte akyu hpyi lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n re sha, tinang tingkyang akyu a matu, tinang a pyaw hpa lam a matu sha anhte yaw shada na, hpyi ai lam ni mahkra hpe mung Karai Kasang gaw n jaw ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun dan ngu chyalu re. Chyum laika gaw yu shaloi, Yaku laika daw kaba 4 kaji 3 hta anhte mu lu ai. Nanhte hpyi timung, n hkam la lu myit dai. Kaning rai nme law, nanhte a pyaw daw lam hta ginlut kau myit ga, n mai ai mahtang nanhte hpyi nga myit dai. Hpa tsun ai, kaning rai nme law, da, nanhte a pyaw daw lam hta ginlut kau myit ga, dai ni anhte a myit ra ai, anhte tinggyeng, anhte pyaw hpa lam a matu, Karai Kasang a matu n re ai, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n re ai, tinang a akyu a matu sha madung da nna hpyi ai lam hpe mung Karai Kasang gaw anhte hpe n jaw ai. Hpa majaw na nga yang, n mai ai mahtang anhte hpyi ai. Dai majaw, dai ni anhte a tinggyeng akyu a matu, anhte a pyaw hpa lam a matu, tinang myit pyaw na matu sha madung da nna anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi lam mung, dai ni Karai Kasang anhte hpe n jaw ai, mahtai n jaw ai, Karai Kasang n madat ya. Hpa majaw, dai gaw anhte n mai ai hpe mahtang anhte hpyi re ai majaw, Karai Kasang anhte hpe n jaw ai, n shaman ya ai. anhte shut hpyit taw ai majaw kun, dai n rai yang, anhte Karai Kasang a mungga hpe n hkan ai a majaw re kun, shing n rai yang, dai ni anhte tinggyeng myit pyaw na lam, tinggyeng akyu a matu sha anhte myit mada, anhte yaw shada nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n re ai hpe sha anhte hpyi taw kun, dai hku sha anhte hpyi taw yang gaw, dai ni anhte ni lu na grai yak ai. Dai gaw nambat mali hta hpa baw majaw anhte a akyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang n madat ya ai ta, nga jang e, n kam ai majaw re, n kam ai majaw. Anhte gaw kalang marang anhte hta e kaga lam ni hpa, Karai Kasang a mungga hpe mung anhte hkan nang hkan sai madat mara ai, Karai Kasang a magam hta anhte a nawng daw jau ai, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n ra, anhte asak hkrung nga let, anhte Karai Kasang a akyu hpyi ai aten hta, rai timung, dai ni kalang marang anhte hta n lu ai aten hta, hpa majaw i nga ai, n kam ai majaw re. Dai gaw mungga hta yu shaloi gaw, Marku laika daw kaba 11 kaji 24 hta, dai majaw ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyi mahpyi hte ra mara lu la na ra ai, ngu nna kamsham nga mu, shing rai jang, nanhte lu na myit dai. Nang gaw mungga gaw anhte hpe tsun ai, kamsham nga mu, shing rai jang, nanhte lu na myit dai. Dai gaw anhte n lu ai lam gaw, anhte n kam ai myit lam majaw mung rai chye ai. N kam ai myit lam majaw mung, anhte ni kalang marang anhte hpyi gaw hpyi ai rai timung, kam ai myit n nga ai hte, Karai Kasang gaw gaw rai na kun, gaw lu na kun ngu na anhte hpyi ai, ndai n kam ai myit hte hpyi ai mung, Karai Kasang anhte hpe n madat ya ai, anhte hpyi lam hpe n madat ya ai. Hpa majaw, shi hpe n kam ai majaw, n kam ai majaw, n kam ai wa a ga hpe n madat ya ai. Dai yang gaw, nambat manga hta gaw hpa majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai lam, gade hpyi tim, hpa majaw n lu ai, hpa majaw dai ni anhte a nsen hpe Karai Kasang hpa majaw n madat ya ta, nga jang e, Chyum laika langai hpe hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 3 hta, shing rai, Wa gaw kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, nye a mying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai. Dai gaw anhte hpyi ai lam hta ahkyak ai gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte ni hpyi na mung grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi gaw akyu grai chye hpyi ai, grai chye tsawm ai, grai madat pyaw hkra akyu chye hpyi timung, masha ni madat yang chyawm grai madat pyaw, grai hkrak ai, grai htuk ai rai timung, Yesu Hkristu a mying ningsang hta n rai yang, dai ni anhte akyu hpyi ai lam kaman lu na sha re. Mungga hta anhte hpe tsun na sai. Dai Madu a mying hta hpyi yang madat ya na, dai Madu a mying hta n rai yang gaw madat ya na lam n nga ai, hpe e anhte mungga hta asan sha anhte chye na lu ai. Yang dai gaw ahkyak ai gaw hpa rai nga, kasha a marang e hpung shingkang lu la hkra, ni, ngu majaw dai hpyi ai hta rai tim pyi naw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai na gaw, nambat langai a dai ni anhte hta grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi ai lam, Karai Kasang hpa majaw mahtai n jaw ai. Dai ni anhte akyu hpyi lam hpe Karai Kasang hpa majaw n na ya ai. Dai ni mahtai gaw, ya sha tsun mat ai manga ndai grai ahkyak ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte langai hpe na asak hkrung lam hta, dai ni Karai Kasang a mungga hpe n madat ai sha, tinang myit ra ai hku sha asak hkrung nna, ra wa jang, ahkyak wa jang she, Karai Kasang hpang de anhte kajawng kaja e anhte akyu hpyi ai. Ngam ai aten gaw tinang kam ai hku na sha asak hkrung ai. Dan rai nna, asak hkrung lam hta mung, akyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang n madat ya ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe ya asak hkrung lam hta, kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw akyu hpyi ai lit gaw anhte kaw nga ai. Rai yang gaw, dai akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang hte ga shaga re ai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai Karai Kasang hte ga shaga aten hta, anhte shaga ai nsen hpe Karai Kasang gaw hkap la, madat ya na grai ahkyak ai. Karai Kasang n madat ya yang, Karai Kasang n hkap la ya yang, dai ni anhte akyu hpyi ai gade hpyi timung, kaman di na sha re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe akyu hpyi ai nsen ni, anhte Karai Kasang hpe shaga ai, Karai Kasang hpe jahtau ai, Karai Kasang hpe tsun dan ai lam ni mahkra, Karai Kasang kaja wa madat ya, Karai Kasang mahtai jaw ai akyu hpyi nsen ni rai na matu gaw, dai ni anhte langai hpe hta, nambat langai Karai Kasang a mungga hta anhte madat mara hkan nang hkan sa asak hkrung let, nambat lahkawng gaw shut hpyit ai ngu ai hta n re ai sha Karai Kasang myit ra ai mungga hta anhte asak hkrung na, nambat masum hta anhte tinggyeng akyu a matu n re ai sha, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, Karai Kasang a mungdan a matu mara anhte hpyi ai lam ni rai nna, nambat mali hta kamsham ai myit hte, nambat manga hta anhte Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte akyu hpyi rai yang gaw, ndai akyu hpyi lam mahkra Karai Kasang hkap la, madat shaman ya na re. Ndai lam ni n re ai sha, rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat ai, grai tinang myit ra hta sha asak hkrung ai, Dai hku na sha anhte nga taw yang gaw, anhte gade ma akyu hpyi timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkap la madat ya na n re ai, mahtai jaw na n re ai, shaman ya na n re ai, ngu na dai ni, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe mungga hte n-gun jaw na dai. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi ai lam ni mahkra, Karai Kasang hkap la ya ai, Karai Kasang shaman ya ai akyu hpyi hkungga ni rai u ga, dai ni ndai tsun mat ai ndai manga hpe anhte koi gam let, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte asak hkrung let, Karai Kasang hte rau ga shaga ga, Karai Kasang hpang de anhte htinglu htinglai sa shang ga, ngu na mungga kadun ni hte yawng ra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga.